Sanamkela, Avalanche of Grace. Igama lam ndiwuthenjiwe. Molweni. Siza nelizwi lenkuthazo namhlanje. Ilizwi lethu silizisa kubantu abajongene nokugula, inkxwaleko, imbandezelo, afflictions and infirmities. Lilizwi lakho eli lenkuthazo. Salifumana kwincwadi kaIsaya wama-40, ivesi yesi-8. Buyoma utyani, iyabuna intyatyambo, ke lona ilizwi likaThixo wethu liyakuma ngonaphakade. Zonke ezi zinto ezintle zeli lizwe esizibonayo zizawuphela. Utyani buza koma, iintyatyambo zizawubuna, kuphele oba buhle beentyatyambo. Kodwa ilizwi lakhe lena likaYehova lizawuma ngonaphakade. And ethetha ntoni? Sifundisa ntoni loo nto? Isifundisa into yoba mathina ukholo lwethu maluqine ekuthembeni ilizwi lakhe. Ilizwi lakhe liza kuma ngonaphakade. Wethembekile uYehova. Masime phezu kwalo ilizwi lakhe. Let's stand on the word of God xa ujongene nezilingo. Ilizwi lakhe silikhumbule ukuba uYesu wenza ilizwe lonke ngelizwi lakhe. God created the world by his word. His promises are yes and amen. And God changes not. Akatshintshi. He's the same yesterday, today and forever. Uhlale nguye, wethembekile. Xa ugula ke ukhumbule kwi-Revelations 12 verse 10 uba the accuser of their brethren izawukuthi awuzuphola, athi isimo sakho asizujika, uzawuhlala ukuloo meko enjalo. Ungavumelani naye, uvumelane nelizwi. Uthi hayi, kodwa ilizwi lakhe alitsho lo. Lithi ilizwi lakhe lona lizawuhlala ngonaphakade. Phendule uthi xa esithi wena uza kufa, uthi I shall not die, I will live and declare the works of the Lord. Uthi by his stripes I'm healed. Wenzela ntoni? Wenzela into yoba makakwazi ukuthi wena uthembele kwilizwi lakhe, kwithembele kwizwi likaYehova, une-unwavering faith futhi buqinile ukholo lwakho elizweni lakhe wena. Bathi xa besithi hayi wena ungahamba ungaqhumisa kancinci, uthi ha-a, uthi andiqhumisi. Kuthiwa hayi noko ungaya phaya kulaa mama angakunceda ngosowuyekile konke, zonke ezi ngxaki ngesezilungile, uthi ha-ana, ungavumi. Uthi ndinelizwi likaThixo, uthi ndihleli kulo, ndime phezu kwalo. I'm standing on God's word and andijiki, andishukushukunyiswa, andigungqungqunqunyiswa, ndizawuma ndilinde lona. Kuzawukwenzeka kuye, akukho kungenzeki. Khuthazeka namhlanje ngelizwi likaThixo. Ungabujika ngapho bomncedisa, akafuni uncediswa. Ume kulo, ungathathi nje, ungamthathi omunye umntu okususa kuye. Umjonge futhi umntu okucebisa uba usuke kuye, nawe usuke kuye lo mntu, uzisondeze elizwini likaThixo, wakhe ukholo lwakho ngelizwi likaThixo ngalo lonke ixesha. Enkosi kakhulu.